Hello, JMC. Good morning, all of you. Aji morning bi related to Christmas laga kotha kobole aishe. Christmas to not only a celebration. Ami khan itu laga homoi te Bible ke sai sa time te manu ke maaf kuribole thaka itu la samay ekta ase. Aji to forgiveness laga kobo de, manu ke maaf kuri dia. Bishi manu ami khan manu ke maaf kurile napare kana thakishe koile mane apna ke kun pra chukli mare, apna ke kun pra criticize kure, apna ke kun pra khushi napai, kun pra bia bhabna kure, itu khan ke maaf dibole para laga time ekta ase. Kile moi itu koi ase, Christmas te forgiveness laga koi ase koile, Mary laga life ke sai kena ja time te, Mary bi manu major te ekta rukibo para, maaf dibo para ekta maiki ase koi kena moi nija pra tu bhabna kuri, apna bi kineka bhabna kuri, ekbar koi ja time te ekbar mili sabo moi duijun. Kineka moi Mary tu maaf dibole para karne tai laga opor te Jisu Krista ahibole jaga bonaise. Koise koile mane tai eku najana time te, tai tu 13 years thakise koise, tai laga omor tu 13 years thaka time te apna bacha pabo koa time te, are moi tu shadi bi kura nai, iman chukri ekta ase, moi tu 13 years he ase, kineka hoi kena moi tu bacha pabo koa time te, eneka tai koi saisile hoile bi Sarah nisna tai hasa nai. Tai ki koise, apna laga wachan kotha tu hosa ase koile moi ke happen hobole dibi, moi ke lagibole dibi apna laga kotha. Moi ama hobole dibo, apna hi icha ase koile hobole dibi, ena koise to. Tai Isor laga kotha hunise, accept kurise, obey kurise. Ami khan Isor laga kotha huni, hosa ase loi, hoile bi itu nisna nathaki to. Mary tu eneka nohoi. Isor kotha hunise, loise, aro kotha manise. Eneka tai life sob surrender kuri kena mania time te, bisi suku chula tai khan nija family pra shuru hoi kena, tai ke jonam kura ama baba pra reject kuri kena, tai lobole thaka, tai laga boyfriend he kobo, itu Joseph pra bi ki koise, tai ke charibole idea bisari thakise koise to. Tui tu kun laga bacha pukise, tui la mota tu kun ase, hoile Mary tu itu ase kobo napare. Family te ke kobo bi napare, sati khan ke kobo le bi napare, kunuba dukh thaki tu na. Aro manu tu family khan bi, khandan bi, church khan bi, society bi, busti manu khan, community sob pra. Eta tu Mary laga kheti ja khan bi Mary laga kotha koi, aha khan bi Mary laga kotha koi, kun la bacha pukhi kena koi kena kisam criticize kurise. Hoile bi Bible te, moi la Bible te sai kena Mary laga kala ki ase, society ke jobab ki dise, tai laga boyfriend ke ki jobab dise, nohile tai nija ki laga bhabna halat te thakise, eneka bhabna ke, kahani ke, tai la halat, hal chal, itu situation ke tai kina face kurise koi kena sa time te, Mary laga mukh te biya kotha ola nai. Asurit ase. Hallelujah. Mary laga mukh te utu manu ke eneka khoraise koi kena nai. Tai ke ena jobab dise nai. Mary completely silent hoise. Cross te Jisu Krista mora time te bi completely silent hoise. Aro namora age te Judas Iscariot ke maaf dise. Aro Mary bi tai jonam nokora age te tai laga boyfriend Joseph ke bi maaf dise. Aro tai ki bhabna kuri ase, Joseph tai ke charibole rasta bonai ase koi kena tai bhal ke jane. Itu jani kena bi, tui tu moi ke charibole ase, ek din bi koa nai. Tai sob ke rukibole parise dei. Self control, tai itu Galatians chapter 5 verse 22 te sa time te, the spirit of fruit, atma laga kuti to self control ase koi. Khushi khushi, tika tika, huna huna sob ke commands na de, kunuba leader nisna, kunuba biswasi nisna, pat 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 mukh baha tu nakure. Tai tu patient ase. Sob ke maaf dibole parise. Moi laga kam nohoi itu to. Itu to Isu laga kam ase koi kena tai janise to. aro tai maaf kuribole dise. Enaka maaf, sob ke maaf kuribole dibole toh bishi manu napare toh na. Hoile bi asol atma aro asol chisol pra kam kuribo koise koile moi, moikhan la mon bhitor pra maaf kuribole dibole paribo lage. Ek din Isor kam kura manu ekta, biswasi manu muk ekta de hunise moi. Isor pra moi khan ke maaf dibole laga takat dise, hoile pauribole laga takat dia nai koise. Etu toh labh nohobo. Enaka moi jawab dise. Tai bi moi ke ekbo jawab dia nai, tate hatise. Kile naparibo? Apna pauribole napare koile tahan ghor te jabo naparibo. Tai log kuribole kotha kobole naparibo. Hoi na nohoi? Tahan ghor te bhat khabole naparibo. Aru tai osor te jabole bi mon nohobo. Kile itu toh pauribole napare. Aru pauribole kile napare koile maaf dibole napara pra ase toh. Maaf dibole paribo hoile bi pauribole naparibo. Koa toh misa ase itu. Ha. Mary toh sob logot milibole parise. Tai maaf dibole para karne Jisu Krista aru itu laga quality tai ke thaka karne sapa, itu khun mangso sapa ekla ke koa laga nohoi. Mon sapa aru tai laga dimag, tai laga mokos, jua kali topic te koa nisna sapa thakise toh. Aji kiman manu maaf dibole pare, tai khan opor te itu Christmas toh ashirbad hobo de. Moi kiba ekta kahani kobo last ase de. Khata pra. Ek din tiger aro donkey duita toh jhagara kurise koise. Jhagara kurise. Ki karne jhagara kurise koisile? Donkey pra itu pata, grass na, pata hing. Itu pata toh yellow ase koise tiger ke. Apna jani na nai? Itu dunia laga ghas khan aro pata khan toh yellow color ase dei. Eneka donkey pra tai ekdam jana nisna tiger ke koise. Tiger toh, "Wow! Kot pra? Pata khan kiman dunia te, ghas khan kiman ase? Kot yellow thakibo? Green color ase toh. Green color ase," koise. Donkey pra koise, "Yellow ase, yellow, tui nabuji. Green color ase ho, aya, tui bi kiman bi pakla," koise. "Yellow ase," koise donkey pra. Tiger pra "Green ase," koise. To donkey pra koise, "Thik ase, moi duijon fasla kuribole napare. Ami khan mahan raja osor te jai kena etu justified kuribo. Kotha toh fasla kuribo," koise. "Chalo, jabo," koi kena lion osor te jaise. Lion osor te jai kena case toh FIR kurise. Case register kuri kena case loa shuru hoise. "Apna duijon ki karne jhagara hoise?" koise. Donkey pra koise, "Etu grass, jungle pata khan toh yellow color ase," koise. Tiger pra "Green ase," koise. Tate jhagara olaise koise. Fujur hoa pra. To jhagara olaise. Ena koa pra, "Tiger hosa apna jungle khan toh green color ase koise," koise. Tiger pra, "Hoi toh green color ase, moi green ase koi dise," koise. To lion pra ki fasla kurise? Green, etu grass toh, jungle pata khan toh yellow color ase, donkey pra koa nisna. Etu green color nohoi, koi kena case toh fasla kurise. Donkey toh bishi khushi paise. Bishi khushi pai kena, "Hallelujah, praise Lord," koi kena ghoraise. Ghorai thaka time te, tiger tai duijon, etia toh tiger toh napare. Aro etu case toh lion pra toh donkey pra jitibole dise. Kile? Jungle toh yellow color ase, koa ke support kuri kena. To donkey toh over khushi, case jiti kena tai ghor te ghorai thaka time te, achanak te ekta junction te tai yat ahise koise. Are? Jungle yellow color ase, case bi moi jitise, to kile tiger ke sajai dia nai? Tai etu yat te ahise. Moi case jitise koile mane tiger ke sajai dibo lage, kile moi jitise? Etu nohobo, galat ase. Kuch galat hai, koi kena tiger ke aro donkey pra request kurise koise. Tiger ekbar ghorabo moi duijon toh. Etu toh olop thik nohoa nisna ase koise. Kineka koisile, ai, moi case jitise, to apna toh sajai pabo lage, kile lion pra apna ke sajai nadi? Tiger bi, "Chalo, chalo, ghorabo," koi kena ghoraise. Lion osor te jai kena, Grass tu yellow ase koise, apna bi hoi koise. To case tu moi jitise, tiger ke kile sajai dia nai koise. Oh, thik ase koi kena lion pra aji pra loi kena 3 din muk te awaz na olabo. 3 din piche te he apna kotha kobo de koi kena donkey samne te tiger ke sajai dise koise. De, sajai dise. 3 din kotha na olabo lage, kotha na kobo lage koi kena tiger ke sajai dise. To tai duijun khorai thaka time te, etia to tiger ke mon olop tita lagise bola. Are, etu to ki laga hisab? Etu pata khan dunia te ghas khan laga pata khan tu sob yellow color nohoi, green color ase. Etu tu donkey case jitile bi hosa tu ki ase moi jani kena moi tu rukibo. Ji hoile bi donkey ke bi naloi jabo. Etu tu ami ekla jai kena case bi jita nai. Ekbar huti sabo. Huta huti kuri sabo. Moi tu janibole mon jai ase koi kena tiger tu tai ekla khorai se koise. Khorai kena lion osor te pungji kena, Mahan Raja, aji la case tu donkey ke dui bar jitise. Hoile bi etu pata khan tu sob green color ase, apna bi jani, moi bi jani, etia saile bi green color ase. Tai ke yellow color ase koa, tai case jitise. Plus, aru moi ke aji 3 din karne kotha kobole dia nai, sajai dise. Etu to hosa ki moi laga sukut bia hoa na, tuiju laga sukut bia hoa na, na ki hisab te etu pata khan tu yellow color ase koina case tu jitibole dise o. Moi etu janibole mon jai. Enaka tiger pra ekdam request kura time te lion pra ki koise? Isor pra bi pata tu green color bonaise. Apna bi jani pata tu green color ase. Moi bi dikhi ase pata tu green color ase. To etu donkey logot apna jhagara kuribole ki kam ase? Apna ke sajai aji 3 din kotha kobole nadia to donkey logot jhagara kura karne etu pata tu green ase jani jani kena tai yellow ase koi ase, tai logot jhagara kura karne apna ke sajai dia ase. Eneka donkey logot jhagara kura karne apna ke sajai dia ase. Jani jani kena etu pata tu green ase, ami khan sob jani. To yellow ase koa manu logot jhagara kuribo lage niki? Etu karne apna ke sajai dise. Oh! Ena koise. Hoile bi yate tiger laga part ekta ki play kurise koile, tai donkey ke bi maaf dise. Hosa ki ase tai janise, manu ke koa nai, tate khara kurise to. Mary laga life to ki hosa ase tate janise. Aro tai manu ke, manu kiman suku chulile bi tai maaf dibole parise. Eneka ruki kena hosa rasta te khara kuri kena, hosa tu ki ase etu ke biswas rakhi kena, sapa pra thaka time te Jisu janam kurise. Hallelujah. Manu ke maaf dibi de. Aro Christmas napongcha age te apna mon, muk, bhabna sapa kuri kena, sob ke maaf dibole. Apna right hobo, tahan wrong ase bola. Hoile bi apna ke wrong nisna bhabna kuri thakile ekko nohoi, Isor janile hoise to. Isor ahibole laga din to apna karne ashirwad dibo. Sob ke maaf kuribole pariba laga ekta takat mangi kene apna pratna kuribi, sob ke maaf dibi, ekko nohoi, it's okay, it's alright. जो होता है ये अच्छे के लिए होता है. Hangi ngaibu, hatawa maibu, chingna ngaibu. What happened is happened for the good. Because everything is happened for the reason. Eneka koi kena, ekko nohoi, it's okay. Na, eneka koi kena apna kun ke maaf dibole tita January pra aji tak bhabna kurina aise koile mane, etia olop homoi dine ase, sob ke maaf kuribi, khushi pra thakibi, etu pra Christmas to ashirwad hobo. God bless all of you. Amen. Praise the Lord.